Y beiciwr fyd enwog Morgan Rhys, dafliad carrag o'i gartref yn Bontnewydd. Mae o ar gychwyn siwrna, a'r gema Olympaidd ydy diwedd ei daith. Wel, Olympics Games Bontnewydd 2020, da ni'n anghyfelu amdan. Mae rei pobl jyst yn siarad, ond mae rei yn neud. Ac, nid ar chwarae bach, mae cyrraedd yr uchelfanna. Wel, diolch yn gêm hawdd, ond mae'n cymryd dedication. Mae rhai wedi cwestiynu ei ddilliau treinio. Dyfal barhad. Stamina. Ond i guro yr injan mae angen beic go arbennig, sydd wedi ei adeiladu yn bwrpasol i'r gwaith. Yn y dechrau, gyda fi mewn beic bach, a wedyn i gael y supercharger. Suspensions, tyres rubber go iawn. Alloy wheels, dyna ABS. Beast o Shane. Mae'n costio i gyrraedd destination. Os ydych chi eisiau beth yn bywyd, rhaid i chi fynd i nôl o. Yn arfer dod i fama i dreinio pan fydden ni'n oge bach. Bywyd yma ddim i bawb, mae'n tough, weithiau. Wel, da ni lwcus iawn o gael Morgan yn y staff yma. Mae o yn mynd yn aml ar hyd y lle yma. Mae o'n Olympian chi. Jyst gael fy gwynt am ei hun. Ydyn nhw'n champions yn rest. Gyda'r gema Olympaidd yn 4 blynedd i ffwrdd, mae sawl milltir eto cyn diwedd y daith.